No nii, olen valmis saanud oma Arduino projekti, milleks on siis kardina või nii-öelda rulokardina üles alla kerimise moodul. Selleks ei olnudki midagi muud vaja kui infrapanu vastuvõtjat, servomootorit, Arduinot, unikutes koodi, mis tegelikult ei ole üldse nii pikk. Olgi kogu kood. Ja siis lihtsalt STV digiboksi juhtpulti. Hetkel on programmeeritud siis ainult kaks nuppu, power ja mutenupp. Power nupp siis peaks nii-öelda kardin üles kerima, mutenupp selle alla kerima. Siia on seisnes koodis iga, et ta ei töötanud õieti. Aga nüüd lisades siis sellise funksiooni, kus kõigepealt kontrollitakse, kas kardina positsioon on üleval, ehk siis initial position, kui pool taha lükatakse, siis teatakse, et kardin on üleval. Kui see on nüüd olemas, siis kardinat üles ei kerita enam, vaid öeldakse, et kardin on juba üleval ning mootor jääb seisma. Muul juhul, kui kardin on all asendis, ehk siis initial position on ümbri kirjutatud nulliks, mis tähendab, et kardin on siis all, siis lülitatakse servo järgi, antakse käsklus pöörelda vasakule, nii öelda kiirusega, ehk siis poole kiirusega, mitte kogu kiirusega, oodatakse 2000 millisekundit, siis seejärel servo lülitatakse välja, et ta enam ei pöörleks, ja kirjutatakse position 1, mis tähendab, et kardin on üleval. Kui vajutatakse nüüd teist nuppu, kardin alla nuppu ehk mute nuppu, siis kõigepealt kontrollitakse, kas positsioon ei ole mitte all, ehk siis kas kardin on juba all või ei ole. Kui ei ole, siis käivitatakse kood, mis siis mootori teistpidi käima paneb ka poole kiirusega. Aga muul juhul, kui kardin on juba all asendis, ning üritakse sama nuppu vajutada, kivatakse kiri lihtsalt, et kardin on suletud. Ja vaatame siis, kuidas ta reaalselt töötab. Et kui ma vajutan siia praegu nuppu, kardin on praegu nii-öelda algpositsioonis ehk üleval. Et kardin ülesse, kuvatakse, et kardin on juba avatud. Ei saa avada. Kui me vajutame nüüd teist nuppu, plõks, ainult kardin alla. Uuesti kardin üles, kardin üles. Kui ma vajutan uuesti kardin alla, kardin peaks nii-öelda alla liikuma. Noh, üritame uuesti kardinat alla lasta, ei saa, juba on suletud kardin. Ja mis siis reaalselt juhtub, et kui ma vajutan juhtpultil power nuppu, siis mis kerib kardin ülesse, plõks, mootor pöörleb. Üritan sama nuppu veel vajutada, midagi ei juhtu. Nüüd sulgeme kardina. Nüüd näeme. Nüüd ei ole ka vaja muud teha, kui saada kuskilt üks kardin, määrata piisavalt pikk delay aeg. Ehk siis see, kui kaua seda kardinat keritakse, reaalselt. Muidugi leida siia mootori otsaga vastav adapter, mis siis rulo kardina külge sobiks. Ja olekski valmis. Kahe või enama kardina jaoks siin, no, kohtasid on, kuhu seda koodi juurde kirjutada ja rohkem mootoreid külge ühendada, et reaalselt oleks võimalik sellega juhtida ka rohkem mootoreid. Ehk siis rohkem ruloosid üles alla kerima panna. Sellega siis praeguseks kõik. Hakkan nüüd katsetama kardina peal.